dod o flaen Duw. A just, dwi eisiau troi at Salm 133 cyn i ni gychwyn. A mae Salm 133 yn deud hyn. Mae mor dda, ydy, mae mor hyfryd pan mae pobl Duw yn eistedd gyda'i gilydd. Fel am mae'n dechrau. Mae mor dda, ydy, mae mor hyfryd pan mae pobl Dduw yn eistedd gyda'i gilydd. Mae fel olew persawrus yn llifo i lawr dros farf Aron. Fatha, mae'n bwyda ni'n plethu, fatha sa'r olen a mynd lawr y barf. Mae'r bwyda ni gyd yn plethu fe'i gilydd a mynd lawr ac yn gwynebu'r un ffordd. Ac i lawr dros goler ei fantell. Mae fel glith Hermon yn disgyn ar frynia Seion. Mae fatha glith y bora, fatha rhywbeth hollol ffres. Da ni yma heddiw wan, mae'n dod yn rhywbeth hollol ffres efo'r addoliad yma. Dyna lle mae'r arglwydd wedi gorchymyn i'r fendith fod. Bywyd am byth. Felly da ni yma, da ni'n mynd i blethu'n bwyda efo'n gilydd. Da ni'n mynd dod ar rhywbeth ffres bora yma. A dyna lle mae'r fendith yn mynd i fod. Felly, amen i hynna. Iawn, da ni'n mynd i gychwyn efo emyn bach i'r plant. Felly, sa'n ni'n gallu gwneud efo chydig bach o help gyn amball i blentyn. Os yna rhywun eisiau dod at Minna yn fyma i'r ffrind neu Harley. So Minna, Harley, sa'n rhywun, da chi ffansi ddod fyny? Ia? Eisiau dod i helpu? Sa chi helpu fo, diolch. Harley, helpu ti am cadw gydadedd. Eisiau dod at fi? Newn ni ddechrau, oce, Harley? Ie. Dewch plant bach haen. Dewch i foli'r Iesu. Dewch i fioli'r Iesu. Cariad Duw, cariad Duw. Cariad Duw, cariad Duw. Da iawn, ac eto. Dewch plant bach haen. Dewch i fioli'r Iesu. Cariad Duw, cariad Duw. Diolch, da iawn. Mae Elain am wneud yr ail bennill. Daeth i'r byd pob cam i lawr o'r nefoedd. Ein mwy, ein mwyn. Daeth i'r byd pob cam i lawr o'r nefoedd. Ein mwyn. O, briliant. Gawn ni roi clap i nhw. Gafon nhw ddim warning chwarae teg, a maen nhw wedi dod i fyny. Diolch. Plant, gewch chi mynd i eistedd lawr, diolch yn fawr iawn. Sa chi sefyll os gwelwch y dda i dowch blant bychain. Dewch blant bychain, dewch i foli'r Iesu. Cariad Duw, cariad Duw. Dewch blant bychain, dewch i foli'r Iesu. Cariad Duw, cariad Duw.
bydd I roddi, ti yn brynais ni a ddwaid. Mwy all beidio, rysio dyfod at ati. Rysio dyfod at ati. Amen. Diolch yn fawr, sa chi'n eistedd lawr, please. Ond bydd yr Ysbryd Glân yn disgyn arnoch chi, ac yn rhoi nerth i chi ddweud amdano I wrth bawb, yn Jerusalem a Judea, yn Samaria a drwy'r byd I gyd. Ac yn sydyn, dyma nhw'n clywed sŵn o'r awyr fel gwynt cryf yn chwythu drwy'r stafell lle roedden nhw'n cyfarfod, ac wedyn, roedd fel petai rhywbeth tebyg I fflamau tân yn dod I lawr ac yn gorffoes ar ben pob un ohonyn nhw. Dyma pawb oedd yno yn cael ei llenwi ar Ysbryd Glân ac yn dechrau siarad mewn ieithoedd eraill. Yr ysbryd oedd yn ei galluogi nhw I wneud hynny. Roedd pawb wedi hysgoed i'r byw gan beth wedodd Pedr, a dyma nhw'n gofyn iddo ac i'r apostolion eraill, Frodyr, beth ddylen ni wneud? Dyma'r Pedr yn ateb, rhaid I chi droi cefn ar eich pechod a chael eich bedyddio fel arwydd eich bod yn perthyn I Iesu y Meseia a bod Duw yn maddau eich pecodau chi. Wedyn, byddwch chi'n derbyn yr Ysbryd Glân yn rhodd gan Dduw. Dyma'r rai wnaeth gredu beth oedd Pedr yn ei ddweud yn cael ei bedyddio, tua 3,000 ohonyn nhw y diwrnod hynny. Roedd nhw'n dal ati o ddifri, yn dilyn beth oedd yr apostolion yn ei ddysgu, yn rhannu popeth, yn boeta a dathlu swper yr arglwydd ac yn gweddio gyda'i gilydd. Roedd nhw'n dal ati I gyfarfod bob dydd yng Nghaerdydd Deml ac yn boeta a dathlu swper yr arglwydd yn hau ei gilydd. Roedden nhw'n moli Duw ac roedd agwedd pobl tuag atyn nhw yn bositif iawn. Roedd mwy a mwy o bobl yn ymuno â nhw ac yn cael ei achub gan Dduw bob dydd. Dyma nhw'n ei galw I ymddangos o'i blaenau unwaith eto, a dweud wrthyn nhw am beidio siarad am Iesu na dysgu amdano byth eto. Ond dyma Pedr ac Ioan yn ateb, beth fyddai Dduw am I ni ei wneud? Penderfynwch chi, gwrando arnoch chi, neu efyddhau iddo fe. Allwn ni ddim stopio sôn am y pethau dyn ni wedi gweld eu clywed. Ar ôl iddyn nhw'n gael ei ryddhau, dyma'r Pedr ac Ioan yn mynd yn ôl at eu ffrindiau a dweud yr hanes I gyd a beth oedd y prif offeiriaid a'r heneidriaid wedi ei ffwgodd. Ar ôl clywed yr hanes, dyma nhw'n gweddio gyda'i gilydd. O feistr sofran medden nhw, ti sy'n ryniori'r cwbl, a thi ydy'r un sydd wedi creu'r awyr a'r ddeiar, a'r môr a'r cwbl sydd ynddo nhw. Roedd yn agos at Damascus pan fflachiodd golau disglair o'r nefoedd o'i gwmpas. Syrthiodd ar lawr a chlywed llais yn dweud wrtho, Saul, Saul, pam mai ti'n fy erlyd I? Roedden nhw'n cyfarfod yn Harlithfa, Tyrannus I rando ar Paul yn dysgu. Aeth hyn ymlaen am 2 flynedd nes bod pawb yn haliaeth Asia wedi clywed neges yr arglwydd yn Iddewon a phobl o genhedloedd eraill. Does gen I ddim cywilydd o'r newyddion da o gwbl. Dyma'r ffordd rymus mae Duw yn gweithio I achub pawb sy'n credu, yr Iddew a phawb arall hefyd.
Nes i chwarae rygbi i Gaernarfon am blynyddoedd, a oedd y clwb o ryw fath o fagnet yma i fi yn y dre. O'n i gael cyfnodau, da mynd ffwrdd i'r brifysgol, lawr yn Gaerfyrddin, ond da ni dod adra bob un i chwarae'r dre, achos o'n i jyst wrth y modd bod yn ganol yna. A dwi'n meddwl mae tyfu fyny mewn rhywle fel clwb rygbi neu unrhyw glwb chwaraeon, dwi'n meddwl. Ti'n ganol pobl o bob oed, so mae gen ti gadael enwadau bob oed, a dwi'n meddwl hwnna'n bwysig wrth i rywun dyfu fyny. Felly 7 mlynedd yn ôl, nes i diweddu mynd i capal, a oedd o wraig di dechrau mynd efo'r plant, oedd hi'n awyddus i'r plant. Oedd o'n rhywbeth o'n i'n cyn i fod yn onest, achos dyna doedd gynna fi ddim reswm i fynd i capal. O'n i jyst gweld o mwy fatha sefydliad clwb ella. Felly diweddu mynd yna, so ges i groeso cynnas, a o'n i'n licio bod yna bobl gwahanol oed yna. Ac o'n i'n sylweddoli, os dwi eisiau mhlant i gario mlaen mynd i capal, mae rhaid i fi fynd hefyd, achos o'n i'n gwybod pa mor bwysig mae role models, a wedyn os maen nhw'n gweld lle mae dad yn aros adra bob penwythnos. Dyn nhw'n mynd i sticio iddi 2 illa 3 mlynedd o fynd bob dydd Sul, dim lot o fynadd i fod yn hollol onest. Dim rili mynd yna fo calon gorad. Oedd yng nghalon ni ar gau, oedd yng nghalon ni galad. Oedd o ddechrau meddalu, Duw meddalu yng nghalon ni. A nes i gyrraedd sefyllfa lle o'n i angen dewis. Ydw i'n coelio ta be? Lle ti'n mynd â hyn ymlaen rwan? Ydy o'n ffordd i fi arwain y mywyd, ac oedd yn ticio bocsys i gyd. Felly nes i jyst penderfynu reit dwi'n mynd amdani. A gen i'r gefnogaeth adra, oedd o wraig oedd hi wedi rhoi bywyd i Iesu ryw 2 flynedd gynt, ac oedd hi'n dylanwad mawr ac yn anogaeth mawr sicr yna i. Felly mynd amdani o fyna wedyn, a sylweddoli bod na gymdeithas yn y capal. Lle dwi arni ŵan, 7 mlynedd ymlaen o fod wedi dechrau mynd i'r capal ydy, dim ydw i'n mynd i fod yn rhan o fywyd yn ei cymdeithas y capal, ond sut dwi'n mynd i fod yn rhan o fywyd yn cymdeithas y capal. Sut dwi'n mynd i gyfrannu, ydw i jyst yn mynd i droi fyny na bob wsos ta dwi'n di ymroi, ond mae hynna, fatha fyddwch chi'n gweld wan, fatha ganol prysurdeb bywyd. Mae plant efo i pethau ar ôl ysgol, mae gwaith yn cymryd lot o egni rhywun, bywyd, illa cymdeithasol hefyd. Ond sut yr her i fi wan, sut dwi'n mynd i gallu prioriteisio yr gymdeithas ysbrydol na sgyn ni ar gael yn y capal, achos mae'r Beibl yn deud mae Duw di'n dewis ni fod yna. So illa wahanol i rygbi, lle o'n i yna illa o'n merit, di Duw ddim yn dewis ni o'n merit, mae Duw yn dewis ni, achos mae'n gwybod pwy ydyn ni. Mae'n deud yn Hebreaid, mae'n deud mae'n bwysig ein bod yn dal ati cyfarfod a'n gilydd. Mae rhai pobl di stopio gwneud hynny, dylen ni annog a rhybuddio'n gilydd drwy'r adag, yn arbennig am fod Iesu'n dod yn ôl i farnu yn fuan. Mae capal yn gallu bod yn rhywle lle mae'n agorad i bawb o bob oed a i fyw i bywydau drwy'i gilydd. A dyna dwi'n meddwl di'r her i fi a Cristnogion eraill ydy dim ydan ni'n mynd i comitio, ond sut da ni mynd i comitio'n bywyd drwy'n gilydd. Nath Iesu ddeud, rech di garu Duw gyda dy holl galon, holl enaid a'r holl feddwl. Dyma'r gorchymyn cynta'r pwysica, so wedi stopio'n fyna. So wedi fod lot haws, achos sa'n ni'n gallu addoli yn tŷ, yn ddistaw bach, neu ella ar YouTube, fi a Duw. Ond cyn i fi gael cyfle i gau y drws na'n dyn ar pawb a jyst neud rhywbeth fy hun, mae'n deud bron ar yr un gwynt, ond mae'n ail un sydd yn yr un fath rwy ti garu dy gymydog fel rwy ti'n dy garu dy hun. A na fo'r sialens de. Oeddech chi'n clapio'n gweld fi'n dod lan i'r ffilm oedd o. So, Fab, diolch yn fawr iawn i Tristan a'r band am arwain rhan cynta'r gwasanaeth pwerus iawn, dwi'n meddwl,
y canu, ond hefyd y darlleniadau a'r dystiolaeth da ni newydd weld. So mae'n hyfryd gweld chi gyd bore yma, chi sy'n ymuno ni o adre, a chi sydd yma. Croeso arbennig i Joseph, fydd yn dod lan i rannu gair gyda ni bore yma. So just chydig o gyhoeddiadau cyn bod ni yn mynd ymlaen. I ddechrau, mae'n fore prysur yma bore yma, ond mae wedi bod yn benwythnos prysur i ni'n barod fel eglwys. Dwi'n gwybod fod rhai ohonoch chi wedi bod yn brysur iawn yn helpu y casgliad banc bwyd yn Tesco. Felly, just diolch yn fawr iawn i bawb sydd wedi helpu efo hwnna dros diwrnodau diwetha. Mae wedi bod yn gasgliad llwyddiannus iawn, ond wrth gwrs, da ni'n mynd mewn i'r cyfnod fwyaf prysur yn anffodus i'r banc bwyd yn arwain fyny i'r Nadolig. Felly, newn ni gofio am hwnna yn gweddiau. Mae tîm Sozo wedi bod yn hyfforddi am y ddoi hefyd, so oedd yn gyffroes iawn i glywed am hynna. A cofiwch fod y weinidogaeth weddi Sozo ar gael. Croeso i chi fynd i siarad efo Robin a Fi amdano fe, neu dewch i siarad gyda fi amdano fe, os ydy e'n rhywbeth mae diddordeb gyda chi gael eich gweinydogeithi trwyddo fe. A newn ni siarad fwy am hwnna falle tuag at y flwyddyn newydd. A wedyn yn olaf, da ni jyst yn dymuno'n dda i aelodau Cersalem sy'n dal adre yn hunan ynysu. O be fi'n deall, mae'r Williamses, maen nhw on the mend, a mae'r quarantine yn gorffen fori, dwi'n meddwl. Felly, da ni yn gweddio bod nhw'n okay, a bydden nhw'n nôl yn addoli gyda ni Sul nesa. Yn rhannol, achos mae Mari sy'n fod pregethu. So, gobeithio bod... So, wedyn, just dau beth arall. Pythefnos i heddiw, da ni'n cynnal digwyddiad i deuluoedd o'r enw Antur yr Advent. So mae jyst yn rhywbeth, nid Llanllanast ydi o, ond mae'n rhywbeth tebyg i Llanllanast. Le fydd yna grefftau, fydd yna gan, fydd yna stori, fydd yna rhywbeth mae teuluoedd a plant yn arbennig yn gallu dod i, falle'n gyfle i wahodd y ffrindiau a teulu i chi. So bydd hwnna am 2:00 y prynhawn, a bydd e'n sesiwn o rhyw awr a hanner dan arweiniad sew a hanna. Ond mae croeso i bawb. Bod o yn arbennig falle ar gyfer teuluoedd a phlant, mae yna groeso i teulu cyfan yr eglwys ddod i hwnna. Yr unig beth ydy, da ni'n neud hwn yn ddigwyddiad lle mae angen cofrestru o flaen llaw. Achos bod e'n ddigwyddiad le fydd bach o interaction, mae'n bwysig bod ni'n cadw ar ben faint o niferoedd fydd yma ar yr un pryd oherwydd rhesymau Covid. So, os ydych chi a diddordeb dod i hwn, yna cewch draw i'n gwefan ni i gofrestru tra bod lle i gael. A wedyn, yn olaf, nos Fawrth, mae'r sesiwn trafod nesaf cyfres y Beibl. Hwna'n digwydd ar Zoom am 8:00, a mae manylion y Zoom ar yn gwefan ni unwaith eto. Le fyddwn ni'n trafod ymlaen o'r thema mae Joseph mynd i agor gyda ni bore yma. So, da ni yn gyffroes iawn i wahodd Joseph i fyny yn rhannol oherwydd bod ni'n barod wedi mwynhau gweld i wyneb yn y sesiynau nos Fawrth, achos Joseph sy'n ffryntio ffilmiau byr da ni'n defnyddio yn y sesiynau nos Fawrth, a maen nhw'n ffilmiau ffantastig yn dydy. Mae o jyst yn mor braf jyst cael rhywbeth Cymraeg wedi cael ei wneud yn dda. Ti'n meddwl, pa mae stwff Cymraeg yn cael ei wneud, mae'n teimlo weithiau fel rhyw afterthought math o beth. Ond mae jyst yn gret fod Cymdeithas y Beibl wedi buddsoddi a wneud rhywbeth da Cymraeg. Felly, diolch Joseph am dy waith efo hwnna. So, cyn bod Joseph yn dod lan, newn ni cael gair o weddi, yn arbennig gair o weddi dros y plant. So, blant, ydych chi eisiau sefyll ar eich traed, falle, sy'n rhaid chi ddod fyny fama, ond newn ni jyst cael gweddi dros ydych chi. Gewch chi ddod fama os ydych chi eisiau dod fan hyn? Ia, na ni. Neu gewch chi aros le ydych chi? Na ni. Oce, a wedyn Hannah, dwi'n meddwl sy'n arwain y gwaith plant, bore yma. Diolch, Hannah. Na ni. Oce, newn ni blygu pen mewn gweddi. O Dduw Dad, da ni'n diolch dy fod ti yn Dduw da.
Da ni'n diolch fod ti yn derbyn ni fel ydan ni. A mae hynna'n wir beth bynnag yw yn hoedran ni. I ni'n diolch am yr ysbryd glân sy'n troi yn ffydd ni yn rhywbeth byw. A da ni'n gweddio fod hwnna'n wir i ni fel oedolion, ond hefyd i'r plant. Bydd gyda Hannah a'r plant nawr wrth iddyn nhw fynd lawr grisiau, mwynhau amser gyda'i gilydd, ond yn fwyaf pwysig mwynhau amser gyda ti, Iesu Grist. Felly ni'n cyflwyno gweddill y bore yma i ti, yn enw Iesu. Amen. Amen. Dyna ni, so mae'r plant yn gallu gwneud i ffordd lawr grisiau efo Hannah. A wedyn, dyna ni. Dyna ni, jyst o'i ti, Joseph, pob ende. Wel, bore da pawb, yn iawn. Dwi'n methu cweith credu, dwi'n meddwl hwn ydy tro cyntaf erioed dwi wedi bod yma ar bore dy Sul. Oedd o jyst taro fi bore yma'n trafod efo Rhys, a nes i sylwi, waw, di bod yn, ffrindiau efo gymaint chi a mor hir yn gweld y gwaith a pob dim fel yna, di ymweld a pob dim, ond eto erioed wedi bod yma ar bore dy Sul, so mae'n absolute fraint cael bod yma hefo chi bore yma. A fel oedd Rhys yn sôn, mae'n fraint yn enwedig i fi achos I guess, ar ryw ffordd dwi wedi bod ar y siwrna yma hefo chi. Yn gweld, dwi wedi gweithio hefo Cymdeithas y Beibl, dwi bod yn breuddwydio amdan yr cyfres yma sydd yn mynd i helpu. Ddim just yr eglwys yma yng Nghaersalem, ond da ni'n gweddio eglwysi ar hyd Cymru i brofi stori mawr y Beibl am ei hunain, a hefo hynna, profi stori well i pobl ffeindio eu hunain yn y stori yna eu hunain ac yn dwy'n gobaith a pwrpas o hynna. So, yn bersonol, mae hwn yn fore arbennig i fi jyst cael rhannu efo chi, achos mae gweld yr siwrne wedi bod yn anhygoel, mae gweithio hefo Rhys ac Arwel yn agos trwy'r siwrne yma hefyd wedi bod yn fraint. Mae rai fi diolch i Rhys ac Arwel, mae nhw wedi bod yn absolutely anhygoel. Mae'r gwaith nhw wedi rhoi fewn i wneud siŵr fod yr adnoddau yma o safon a da ni yn gweddio unwaith i ni orffen, fydd yna pecyn, fydd yn gallu mynd allan ar hyd a lled Eglwysi Cymru a fod yn fendith i gymaint. Ond Rhys, diolch gymaint i chdi ac Arwel sydd yn rhedeg bore yma, Dwi'n diolch iddo fo, a ti'n gwybod be, dwi'n meddwl i fy hun wan, dwi jyst isio Arwel personol yn fy mywyd. Chi'n gwybod, like one you can just kind of package away and take with you wherever you go, achos mae'n absolutely amazing i weithio. So, am llawer o pobl yn deud, dwi'n mwynhau y detail a'r boring things, nag oes. Mond Arwel sy'n gallu deud hynna. Diolch yn fawr iawn i chi Caersalem, ydych chi go iawn yn gymuned arbennig a ydych chi yn bendithio ddim just y pobl yn y tre yma, ond hefyd ar hyd y gwlad hefyd. Ble ydw i rwan? Wel, da ni wedi symud i'r gogledd fel teulu yng Ngwraig i Lydia, babi bach fi Mali sydd bellach yn 7 mis oed. Da ni yn mynd i fod yn symud fewn i gymuned o'r enw Blaenau Ffestiniog, da ni'n mynd i. Mae Duw wedi rhoi Blaenau ar ein calonna ni. Dwi wedi dechrau gwaith newydd yn yr ardal fel swyddog rygbi. Jyst di teimlo bwrdwn a galwad i fod yn bobl o obaith a goleini yn yr ardal. So, gwerthfawrogi eich gweddia chi. A dwi'n gwybod, mae Siôn a Meg yn rhan o'r gymuned yma hefyd i teimlo union yr un galwad. Felly, bydd o'n fraint jyst cael partneru hefo chi yn y gwaith mae Duw yn wneud yn barod yn Ngogledd Cymru. So cyn i ddechrau, diolch iawn i fi cael gair o weddi, wedyn nawn ni edrych a'n gilydd ar yr thema yma o ysbryd a chymuned. So na i weddio. Arglwydd, diolch am yr foment sydd gen ni rwan i glywed gan y ti. A da ni'n gweddio Arglwydd fydde ti yn wneud hynna, fydde ti yn siarad efo ni, ble bynnag da ni arni bore yma. Ar y live stream neu yn yr ystafell, pa bynnag wythnos da ni'n gael, be bynnag tymor da ni'n profi, neu cyfnod beth bynnag da ni'n mynd trwy Arglwydd. Yn gweddio fydde ti'n dod a cyfarfod da ni lle da ni arni. Fydde ti yn ein codi ni, yn ein nerth ni, a Dduw fydde chdi yn ein anfon ni allan unwaith eto, hefo'r galwad rhyfeddol ti di roi iddyn ni i bartneru hefo chdi
yn be wyt ti yn neud yn ein ardal ni, yn ein tre ni, yn ein glad ni. Felly Duw, bydd hefo ni bore yma. Yn enw Iesu Grist. Amen. Amen. Wel, bron i 8 mis yn ôl rwan, nes i sôn yn fanna, ar ei malu Olivia cyrraedd ein byd ni. A mae'n rhaid i ddweud, mae wedi troi myd i ar ben i lawr ym mhob ffordd, yn y da a'r drwg falle. Ond ar ei malu cyrraedd, a fel unrhyw babi arall os ydych chi wedi bod trwy'r profiad yma, ar ei gyrraedd, a be oedd yr reaction cyntaf i'w arrival hi yma ar yr ddaear, oedd yn amlwg i crio syth bin, ynde? Mae'r gwaedd na yn dod allan, a mae hwnna'n waedd yn dydy, yn amlwg o isio bwyd, o isio rhywbeth corfforol, ond wrth i fi feddwl amdano peth a gweld be oedd astudiaethau'n deud, mae'r cri cyntaf na sy'n dod allan o ceg babi yn fwy na jyst cri corfforol. Mae'n gri amdan cysylltiad. Mae'n gri amdan rhywun i perthyn. Mae'n gri amdan am cariad. A felly, beth ni'n gweld yn fanna, yn rhan o ni, yn un o'r pethau fwyaf naturiol amdano ni fel pobl, ydy'r angen dwfn yma am gysylltiad, am gariad, am gymuned. Meddyliwch amdano peth, pam fod sitcoms fatha Friends er enghraifft dal i wneud biliynau o bunnoedd i Warner Brothers trwy reruns dyddi yma. Ar ei Friends allan yn dechrau'r 1990s, dwi'n meddwl, neu rhywbeth fel yna. A mae dal i wneud biliynau ar biliynau. Pam mae o mor boblogaidd? Dwi'n meddwl achos mae'n tapio fewn i'r union beth yma. Fo gennym ni deheuad, syched, dwfn am gwir gymuned. A mae hynna felly hefyd yn egluro, pan da ni ddim yn profi cymuned fel yna, dyna pryd mae pethau yn mynd o'i le yn ein bywydau ni. Oedd yna erthigol yn ddiweddar gan y New York Times ar nhw ddeud fod unigrwydd yn broblem anferth ar hyn o bryd yn ein cymdeithas ni. A fod o actually yn ffactor risg i marwolaeth cynnar, yr un ffordd a mae smocio neu obesity. Dyna pa mor o ddifri ydy unigrwydd a pa mor anodd ydy o pan da ni ddim mewn cymuned. Ond mae'r Beibl, da ni wedi bod yn gweld ar y siwrna yma, dydy. Mae'r Beibl yn helpu ni gwneud synwyr o'r hyn da ni'n ei brofi mewn bywyd. Mae'r Beibl yn rhoi atebion i'r hyn da ni yn ei brofi, a mae o'n gwneud synwyr o'r angen dwfn yma oddi mewn ni. Achos os da ni'n mynd nôl i dechrau'r stori, da chi'n cofio yn Genesis, ar greiddiau, da ni'n gweld fod Duw yn creu byd hardd, bod bywyd fel y dylai fod. Ac yn hynna, mae o'n datgan, yn Genesis 2, mae'n datgan, dydy e ddim yn beth da i'r dyn fod ar ben ei hun. Dwi yn mynd i wneud cymar iddo i'w gynnal. A chi'n clywed na fanna, byd fel y dylai fod, byd da iawn o Duw di greu, ond yr unig peth oedd ddim yn dda, oedd i rhywun fod ar ben ei hun. A ni'n gweld, a ni wedi'n creu ar lun a delw Duw yn dod. Ni'n gweld yna reit ar dechrau'r stori. A di Duw ddim yn rhyw loner yn yr awyr ar ben ei hun. Na di, mae Duw ei hun mae o'n bodoli mewn cymuned yn barod. Mewn cymuned o gariad, y tad, y mab a'r ysbryd glân. A felly os da ni wedi ein creu fel pobl sydd i efel ychydig ar lun a delw Duw, da ni'n gwybod felly, da ni i ffynnu pan da ni yn byw mewn cymuned o gariad hefyd. Dyma da ni wedi'n creu i fod. Ond fel da ni'n gwybod yn y stori, dim ond troi y tudalen da ni'n gofyn wneud, a wedyn da ni'n gweld fod popeth yn chwalun, dydy. Be sydd yn digwydd ydy, da ni yn troi i ffwrdd o Duw, a mae pob dim yn cael ei chwalu wedi y cwymp. A felly da ni'n byw mewn byd yn dydan. Da ni'n byw mewn byd ble mae pobl yn ein brifo ni, ble falle da ni wedi profi ffrindiau yn ein gwrthod, falle priodasau yn chwalu a teuluoedd yn disgyn allan. Dwi'n gwybod fy hun, dwi'n siŵr bod chi gallu uniaethu â'r profiad yma.
Fy mod i wedi brifo eraill yn bywyd. Fy mod i wedi gwneud pethau i brifo bobl. A dwi'n gwybod hefyd y profiad o be ydi o i gael fy mrifo gan eraill hefyd. Ond be da ni'n weld ydy yn y stori bod Iesu wedi dod a fe wedi dod ato ni i ddod â ni nôl at Duw, i adfer pob dim. Pob dim aeth o'i le, mae Iesu'n dod i roi yn iawn. A mae hynna'n golygu fod wedi dod i roi yn iawn yr angen yma am gymuned. Fod wedi dod i roi ni yn iawn hefo Duw, ia, ond efo'n gilydd hefyd. I ddod â ni fewn i gymuned o gariad fel da ni wedi ein creu. A mae hyn yn digwydd trwy fo yn anfon yr ysbryd lawr. A felly dyna da ni'n mynd i fod yn edrych ar heddiw yma. Dyma ydy'r rhan o'r stori da ni wedi cyrraedd bellach. Yr ysbryd yn dod lawr. A felly fy ngweddi, fy ngobaith ydy ble bynnag da ni arni heddiw yma. Falle bod ni wedi'n brifo gan pobl. Falle bod ni'n dal i frifo. Falle bod ni yn stryglo neu'n teimlo'n ddiwerth. Neu yn mynd trwy yr poen yna o fod yn unig. Fy ngweddi ydy fod ni wrth ni edrych ar yr ysbryd yn dod lawr. Fod yr ysbryd yn cyfarfod â ni ac yn ein trawsffurfio ni bore yma. Trwy ddod â ni fewn i, wel, 3 pwynt sydd gennau. Mae yna wahoddiad i fewn i perthynas newydd iddyn ni bore yma. Mae yna wahoddiad iddyn ni fewn i teulu newydd. A mae yna wahoddiad fewn i pwrpas newydd hefyd. So dyna lle da ni'n fod yn mynd hefo'n gilydd heddiw yma. Yn gyntaf, perthynas newydd felly. Dwi'n meddwl os ydych chi wedi ffeindio ar y siwrna yma so far, mae yna lot o themau yn rhedeg trwy'r Beibl yn does. Mae yna lot o themau o'r dechrau hyd trwy'r stori, trwy'r Hen Testament, trwy'r Testament Newydd, yn rhedeg trwyddo fo. A dwi'n meddwl un o'r themau fwyaf amlwg ydy'r thema yma, a 3 gair, mae mor syml, y thema yma o Duw gyda ni. Mae o'n dechrau yn y dechrau, yn dydy, fel ni'n sôn, yn y creu. Mae Duw yn creu byd hardd fel y dylai fod. A ble oedd Duw? Roedd Duw gyda ni. Wedyn, mae'r cwymp yn dydy, a mae'n effeithio pob dim, a mae'n effeithio y reality yma o Duw gyda ni. Ond be da ni'n weld ydy, trwy'r stori, deiad dwfn Duw ydy i fod gyda ni. Felly di o ddim yn rhoi fyny ar y ddynoliaeth. Be mae'n neud? Mae o yn mynd ar ei ôl nhw. Mae o'n achub nhw. Mae o'n peidio rhoi fyny ar nhw bod nhw yn rhoi fyny ar Duw tro ar ôl tro. Mae Duw yn committed i fod gyda ni. A felly dyna pa mae'n deud i Israel i adeiladu, tabernacl yn gyntaf yn yr anialwch a wedyn teml yn y wlad. Pam? Achos fod Duw isio fod gyda ni. A wedyn, da ni'n gweld ydan, wrth i Iesu cyrraedd y ddeiar, mae o'n cael yr enw, yr Emmanuel enw yma. Be mae hwnna'n olygu? Fod Duw gyda ni. A da ni mond gofio edrych ar y groes yn dydan i weld pa mor committed ydy Duw i fod gyda ni. Gweld fod trwy'r stori cyfan yn dydan, yr thema na mor amlwg fod Duw gyda ni. Ond mor hir trwy'r stori, trwy'r Hen Testament fan ni'n sôn dan yr tabernacl, y teml, oedd o mewn cwmwl o dan yn arwain yr Israeliad. A mor hir, roedd y syniad yma o Dduw gyda ni yn syniad bell. Doedd na ddim agosrwydd, oedd rhaid fod yna rwystyr, oedd rhaid fod yna separation rhwng Duw a'i bobl, fod Duw rhy sanctaidd i fod hefo bobl fel y ni, oedd yn ddrwg ac yn llawn pechod. A mor hir, o hwnna'n rhywbeth gwbl amhosib o Duw go iawn fod gyda ni. A wedyn pan oedd Iesu ar y ddeiar, mae o'n gwneud yr addewid. Wel, dwi'n siŵr ar y pryd, absolutely ridiculous yn wrth nhw rando o'r peth. Mae Iesu'n deud iddyn nhw yn Ioan 14, byddai'n gofyn i'r tad a byddai'n rhoi un arall fydd yn sefyll gyda chi ac yn aros gyda chi am byth, sef yr ysbryd sy'n dangos y gwir i chi.
chi'n clywed yna, mae Iesu'n deud, mi fydd yr ysbryd yn ysbryd i, ysbryd Duw yn dod ac yn sefyll gyda chi, yn aros gyda chi hyd y diwedd. Dwi'n siŵr fod hwnna wedi bod yn beth anodd ofnadwy i'r pobl ar y pryd ddeall, a mae dal yn strygl iddyn ni, ond beth ni'n gallu sbio ar ydy yn yr hanes, mae hyn yn dod yn wir, mae popeth yn newid ar dydd y Pentecost. Hwna ydy'r allwedd, dyna lle da ni'n mynd i fod yn gwario rhan fwyaf, ond amser ni bore yma ydy ar y diwrnod yma, ble mae'r addewid rhyfeddol yna gan Iesu, fod yna un yn mynd i sefyll ac aros gyda ni yn dod yn wir. A ni weld o ar yr fideo cynt, ond na i ddarllen y chydig adnodau cyntaf yna o Acta 2, ble mae Iesu wedi gadael erbyn hyn, a mae'r disgyblion yn yr oruwch o stafell, a maen nhw'n aros, maen nhw'n addoli a'i gilydd, ond dyn nhw ddim cweit yn siŵr beth sy'n dod nesaf. Ni'n gweld wedyn yn adnod 2 o pennod 2 o Acta, dyma sydd yn digwydd. Ac yn sydyn, dyma nhw'n clywed sŵn o'r awyr fel gwynt cryf yn chwythu drwy'r ystafell yr oedden nhw'n cyfarfod. Ac wedyn roedd fel petai rhywbeth tebyg i fflamau tân yn dod i lawr ac yn gorffwys ar ben pob un ohonyn nhw. Dyma pawb oedd yna yn cael eu llenwi ar ysbryd glân ac yn dechrau siarad mewn ieithoedd eraill. Yr ysbryd oedd yn ei golluogi nhw i wneud hynny. Rwan, mae'n hawdd methu beth sy'n mynd ymlaen yn fama yn yr adnod yma. Mae yna dipyn o symboliaeth yn mynd ymlaen. A felly, di'n meddwl ni ddim yn fod i fynd am yr... Pyn nes i gwybod yn ymwneud gyntaf, fi jyst yn meddwl amdano yr band Earth, Wind and Fire a'r Can September, sydd yn absolute tune. Ond da ni ddim cweit fod i fynd fan yna. Be da ni fod i wneud ydy, da ni fod i cael ein tywys yn ôl i feddwl amdan yr dechrau unwaith eto. Mae'r gwynt a'r tân yn cynrychioli pethau significant yn stori y Beibl. Yn gyntaf, be mae'r gwynt yn cynrychioli? Wel, mae'r gwynt yn cynrychioli, mae'n cymryd ni nôl un greiddiau yn Genesis, yn fanna ble oedd yn y dechrau just anrefn tywyll du. Be da ni'n weld yn y stori ydy fod ysbryd Duw, gwynt Duw, fel yn hofro goruwch y cyfan. A be mae'r gwynt na'n mynd ati wneud ydy ddod â bywyd a trefn allan o'r tywyllwch ble nad oedd dim. Mae bywyd yn dod ac allan o'r anrefn. A felly mae'r gwynt yma yn dod ac yn rhoi bywyd fewn i bobl. So pan da ni'n clywed yn Pentecost fod gwynt Duw yn dod ac yn chwythu, be da ni fod i feddwl am ydy'r anadl yna gan Dduw sydd yn rhoi bywyd. Y gwynt sydd yn dod â trefn o anrefn, bywyd allan o dim byd yn chwythu unwaith eto fewn i ddilynwyr Iesu. Mae hwnna'n significant. Yn ail hefyd, da ni'n gweld y tân. Mae'r tân yn symbol da ni'n gweld trwy stori'r Hen Testament o presenoldeb Duw. Dyna be mae'n gynrychioli. A felly, i unrhyw iddew ar y pryd, byddai'r syniad yma o brofi presenoldeb Duw yn ridiculous fel ni'n sôn, ynddo? Fod o yn beth mor bell, ond fama da ni'n gweld mae'r tân yn disgyn ar pobl Duw. Da ni'n gweld y fama bellach does yna ddim rhwystyr. Mae Duw wedi dod i fod gyda ni. A felly dyna pam mae Pedr yn sefyll o flaen y dyrfa a mae'n rhannu geiriau y proffwyd Joel o hanes Israel. A mae'n sôn am yr addewid yma oedd wedi cael ei wneud gan Duw hir yn ôl. A ni glywed eto ar y fideo. Dyma di'r addewid. Mae Duw yn deud yn y cyfnod ola byddai'n tywallt fy ysbryd ar y bobl i gyd. Bydd eich meibion a'ch merched yn proffwydo. Bydd dynion ifanc yn cael gweledigaethau a phobl hŷn yn cael breuddwydion. Bryd hynny byddai'n tywallt fy ysbryd ar fy ngweision i gyd. Yn ddynion a merched a bydden nhw'n proffwydo. Waw, am beth. Dim plan B da ni'n gweld oedd Pentecost. Ddim Duw yn trio meddwl, be nesaf, be da ni'n di wneud. Na, be da ni'n weld ydy, fod Duw di gosod diwrnod mewn hanes, ble oedd o wedi i'r Meseia dod, yn mynd i ddod a cyflawni yr addewid o'r dechrau yn fod o'n mynd i fod gyda ni
gyda ei bobl o. A da chi'n clywed yna yn yr proffidoliaeth yn dydach. Da ni'n gallu clywed fod Duw yn tywallu ysbryd o ar bwy? Ar pawb, ynde? Ni'n gweld o yn fanna. Bydd a'n tywall fy ysbryd ar fy ngweision i gyd. Felly, di o ddim just yn reserfio i'w ysbryd o i falle yr elites, neu falle i'r VIP section. Does o ddim hierarchy pe ma'n dod i tywalliad yr ysbryd. Be da ni'n weld ydy dynion a merched, tlawd neu gyfoethog, ifanc neu hŷn, o bob cefndir a dras ethnig, mae'r ysbryd yn dod i dywall arno ni gyd. A felly mae'n pwynt pwysig i ni gofyn ydy, all neb arall deud fel arall, os ydych chi yn dilyn Iesu bore yma, mae'r ysbryd yn byw yno chi. Rwan nodwch hefyd, beth ni'n gweld yn yr stori yma, fod yr ysbryd ddim just yn rhyw, wel, di o ddim yn rhyw use the force, Star Wars sort of thing, fel yn aml, da ni'n kind of meddwl amdan yr ysbryd. So fi'n licio cael rhai o'r pwer ar ffos, ond dwi'n meddwl fe yn gallu, ynddo. Be di yr ysbryd? Diolch yn ffos, mae o'n berson. Person fydd gyda ni bob amser nes i diwedd un. Un sydd ddim yn mynd i roi fyny ar ni lle mae pobl yn rhoi fyny ar ni. Un sydd ddim yn ein gwrthod ni fod pobl falle mynd i'n gwrthod ni. Un fydd yn dal ati efo ni trwy'r gweitha un. A mae yna ddarn o barddoniaeth enwog, dwi'n siŵr ydych chi wedi dod draws yn yr gorffennol. Gair ar nhw footprints. A'r syniad yma yn yr darn o barddoniaeth ydy fod yna dyn yn cael breuddwyd, fod o'n cerdded hefo Duw ar y traeth, a mae fywyd cyfan fo yn fflachio o'i flaen o. A beth ni'n gweld ydy, yr holl amser, mae oel traed 2 person yn y tywod, ond wedyn, wrth i'r cyfnodau anodd fflachio o'i flaen o, mond hoel un bar y draed sydd i weld. A felly, yn ei boen a'i dicter tuag at Duw, mae'r person yn troi at y Duw yn dweud, ble oedd ti? Ble oedd ti yn y cyfan? Yn yr adegau caled, mond hoel un draed sydd yna. Pam lle wyt ti? Pam ti'n gadael fi yn yr cyfnodau anodd? A wedyn mae Duw yn ymateb yn y darn yma farddoniaeth. Fy mhlentyn, dwi'n digaru. A ti'n gweld pan ddaeth y cyfnodau anodd? Dyna pryd o'n ni yn dygario di. Dyna pam hoel mond un person oedd i weld ar y traeth. A dyna ydy rôl yr ysbryd yn ein bod ni. I sefyll gyda ni. I aros gyda ni. I'n cario ni. A felly does na ddim perthynas tebyg i'w gael, nag oes? All pobl ddim rhoi yr hyn mae'r ysbryd yn ei gynnig iddyn ni. A felly y cwestiwn fwyaf naturiol iddyn ni bore yma ydy, ydyn ni wedi profi'r perthynas yna am ein hunain? Ydyn ni wedi dod fewn i'r perthynas yna am ein hunain? Mae'r gwahoddiad yna i ni gyd, neu falle un o bore yma, fod ni'n jyst i colli golwg ar perthynas yna dyn ni wedi dod fewn i. Fod ni wedi colli golwg ar y rhyfeddod o'r gwahoddiad sydd yma gan Duw i brofi ei bresenoldeb o hefo ni trwy'r amser. Fy ngweddi bore yma ydy, fod ni'n profi hyn yma unwaith eto. Dyna pam, fel dilynwyr Iesu, da ni'n gofyn am tywalliad ffres o'r ysbryd. Ddim achos bod ni yn lacio dim byd, ond achos bod ni angen yn atgoffa unwaith eto ein llenwi o'r newydd o y reality fod Duw yn bresennol hefo ni. Felly, da ni wedi gweld yn gyntaf fod yna gwahoddiad i fewn i perthynas, o hefyd mae yna gwahoddiad fewn i teulu anhygoel yn does. Achos mae yr ysbryd yn dod a Duw at ni, ond hefyd, fel da ni'n gweld, mae o'n dod i ddod â ni at ein gilydd. A felly, dwi'n yn gwybod os ydych chi wedi dod ar draws yr coed yma o'r enw'r sequoia neu yr coed coch fawr, yr kind of Canadian redwoods. Dyma ydy rhai o'r coed mwyaf yn y byd. Go iawn, googlech fel, mae o'n absolutely amazing. Mae'r kind of, yr images ydych chi'n gweld ar Google yn nuts pa mor fawr ydy'r coed yma. Ond beth sy'n rhyfeddol amdano nhw ydy, di'w greiddiau nhw actually ddim mor ddim. So chi'n meddwl i coed mor anferth, bysa'r greiddiau'n ddofn yn y ddeiar, ond actually dyn nhw ddim. Be sy'n ei nhw mor gryf, be sy'n achosi nhw tyfu mor fawr ac i sefyll trwy y stormydd gweitha, ydy'r ffaith bod y greiddiau wedi plethu a'i gilydd.
Dyna ydy sut mae'r coed yma yn sefyll a mor hir ac yn mor gryf ydy achos bod i'w greiddiau wedi plethu a'i gilydd. Dwi'n meddwl hwnna yn ddarlun anhygoel o be mae'r ysbryd yn gwneud ymhlith ni. Mae o'n dod â ni fewn i deulu, un wedi ei blethu a'i gilydd. A felly ar dydd y Pentecost, da ni'n gweld fod yna cymuned newydd yn cael ei enni'n does? Cymuned oedd y byd ar y pryd erioed wedi ei weld. Ac actually, mi oedd o mor wahanol i'r byd ar y pryd. Nath o endio fyny newid yr byd oedd yn bodoli ar y pryd. A ni'n jyst darllen y disgrifiad da ni'n gael ar diwedd acta 2 o be ydy y gymuned yma. Roedden nhw'n dal ati o ddifri, yn dilyn beth oedd yr apostolion yn ei ddysgu, yn rhannu popeth, yn bwyta a dathlu swper yr arglwydd ac yn gweddio gyda'i gilydd. Roedd rhyw ymdeimlad o ryfeddod dofn yn eu plith nhw. Roedd yr apostolion yn gwneud gwirthiau rhyfeddol oedd yn dangos fod Duw gyda nhw. Roedd pawb oedd yn credu yn teimlo bod nhw'n un teulu ac yn rhannu popeth gyda'i gilydd. Roedden nhw'n gwerthu eu heiddo mwyn gallu helpu pwy bynnag oedd mewn angen. Roedden nhw'n dal ati gyfarfod bob dydd yng Nghwrt y Deml ac yn bwyta a dathlu swper yr arglwydd yn hau gilydd yn llawen a hael. Roedden nhw'n moli Duw ac roedd agwedd pobl tuag atyn nhw yn bositif iawn. Roedd mwy a mwy o bobl yn ymuno â nhw ac yn cael ei achub gan Dduw bob dydd. Am ddisgrifiad am weledigaeth i ni heddiw yma. A mae yna gymaint allan ni bigo allan o'r weledigaeth yma am yr eglwys. Ond dwi eisiau jyst dod â 2 peth sydyn iawn allan iddyn ni. Yn gyntaf, da ni'n gweld fod pawb oedd yn credu yno yn teimlo eu bod nhw fel un teulu. Achos bod nhw'n rhannu yn y rhyfeddod dwfn yma o be oedd yr ysbryd i wneud yn eu bywydau nhw, mi oedden nhw wedyn yn profi undod rhyfeddol hefyd. A mae hwnna'n yn nuts i feddwl amdano, achos mi oedd o'n grŵp o bobl mor wahanol ar y pryd. Rwan mae yna hanesydd, boi ar enw Tom Holland, ddim Spider-Man, ond hanesydd ydi o. Arbenigwr ydi o yn cyfnod y Rhufeiniaid a'r Groegiaid. A dwi'n cofio darllen chydig o'i waith o. A mae o'n mynd ati ddisgrifio be oedd y cymdeithas Rhufeinig ar y pryd oedd pobl Iesu, dilynwyr Iesu cynnar yn byw ynddi. A be mae'n disgrifio fo fel ydi un dychrynllyd a chreulon. Oedd o'n gymuned oedd yn exploitio ym mhob ffordd. Oedd yr economi i gyd wedi adeiladu ar ceithwasiaeth. Mi oedd yr moesa rhywiol ar y pryd yn golygu fod dyn Rhufeinig ar hawl i gael rhyw efo'r unrhyw un, pryd bynnag, sut bynnag, pryd bynnag fydda'n hoffi. Oedd na babis o pobl ddim isio yn cael ei gadael ar ben tomenni sbwriel. Mi oedd o, fel oedd Tom Holland yn deud, yn gymuned hynod o greulon. Ond be da ni'n weld ydy yn y tywyllwch yna? Be mae'r ysbryd yn neud? Ond ffurfio cymuned o oleuni ynddo? Pobl o undod absolutely rhyfeddol i'r pryd. Fel y sequoia, fel y coed coch mawr yna, maen nhw'n clymu yn hyd. Maen nhw'n dod i gefnogi ei gilydd fel teulu. A felly, da ni angen clywed hyn bore yma, dydan? Da ni angen clywed beth bynnag ein cefndir. Mor anodd falle a poenus ydy'n profiad ni o teulu yn ein bywydau ni, syniad Duw ar gyfer yr eglwys ydy ein bod ni'n teulu go iawn. Fod o'n le i berthyn be bynnag mae pobl wedi gwneud i ni, be bynnag mae pobl wedi deud amdani, fod o'n le lle mae falle y tough guy show neu y got it all together act yn gallu dod i ben. Mae'n le i ni fod yn real, mae'n le iddyn ni fod yn onest, i ame a hefyd i gael ein caru. Achos yn y diwedd ynddo? Da ni'n gwybod, da ni wedi'n caru, edrych ar y groes gan Iesu yn ddi-ddiwedd. A fo mae'r Beibl yn disgrifio ydy pen yr eglwys. Felly, os mae Iesu ydy pen yr eglwys, ein galwad ni ydy weithio am yr un undod yna. I caru'n gilydd fel mae Iesu wedi'n caru ni. A felly dyna sy'n mae Paul yn gallu deud i'r Galatiaid. Mae'n geiriau rhyfeddol pe da ni'n ystyried be oedd yr amser ar y pryd.
Sdim ots os ydych chi'n iddew, neu'n perthyn i genedl arall, yn geithwas neu'n ddinesydd rhydd, yn ddyn neu'n wraig, dych chi gyd fel un teulu sy'n perthyn i'r Meseia Iesu. Just radical, ond am byd fel o ar y pryd. Ac nhw'n gweld ei gilydd fel un teulu, ond hefyd ni wedi gweld oedden nhw yn rhannu popeth a'i gilydd, hyd yn oed yn barod i gwerthu eiddo mwyn helpu eraill oedd mewn angen. Dyna yw galwad yr eglwys, a mae dal i fod yr un peth heddiw yma. Curiad calon yr eglwys ydy i wneud cyfiawnder, ydy fod yn concerned ac actually fod yn involved mewn social justice hefyd. A mae yna dyn, just commentator ar y Beibl enw Bruce Watsky yn disgrifio be ydy o i fod yn bobl Duw, pobl o cyfiawnder. Ac o'n i'n meddwl o hwn yn disgrifiad rhy dda i beidio rhannu. Be mae'n deud ydy fod the righteous, sef pobl Duw, they are willing to disadvantage themselves to advantage the community, whilst the wicked are willing to disadvantage the community to advantage themselves. A chi gwybod yna, fod pobl Duw yn barod, y galwad ydy, iddyn ni roi yn hynny dan anfantais mwyn manteisio'r gymuned. A bod yr opposite yn digwydd, yr drwg ydy, a mae hyn yn digwydd yn ein byd ni, fod yn aml iawn pobl yn barod i roi y gymuned dan anfantais i manteisio ei hunain. Ond mae Iesu yn rhoi priorities pan mae'r ysbryd yn ein llenwi ni. Mae'n rhoi golwg hollol gwahanol ar bywyd, a dyma be mae'r gymuned yn neud, ynddo? Maen nhw'n gwerthu eiddo. Maen nhw'n rhannu popeth. Mi oedd na gost i be oedd nhw'n gofod wneud i wneud siŵr fod pobl ddim mewn angen. Mi oedd nhw'n anfanteisio ei hunain mwyn manteisio eraill. A felly i ni heddiw yma, mae rhaid i ni gofio, dyma ydi curiad calon yr eglwys. Bron iawn, yr kind of most natural expression o be ydi o i gael ei llenwi gan yr ysbryd, ydy gwneud hyn, ydy gwneud cyfiawnder. A'r cwestiwn felly ydy, pa mor bell ydyn ni'n barod i fynd? Pa mor bell ydyn ni'n barod i fynd drost eraill? So ni'n gweld yn do, mae yna wahoddiad i perthynas newydd, mae yna wahoddiad i teulu newydd, ac yn ola mae yna wahoddiad i pwrpas newydd. Rwan, na i byth anghofio gyfres yn llanw, nath Rhys wneud actually efo ni, few years yn ôl, o'r enw Antur yr Atgyfodiad. Dwi'n gweld mae yna Antur yr Advent, dwi'n siŵr mae hwnna'n rhan o'r kind of Carsalen branding erbyn rwan. Ond Antur yr Atgyfodiad, a na i byth anghofio gyfres yna, achos dwi'n meddwl mae'r just yr teitl yna'n unig yn bron iawn yn symio fyny be ydy pwrpas pob person sydd wedi llenwi ar ysbryd. Da ni i ddilyn Antur yr Atgyfodiad. Dyna literally ydy hanes llyfr yr actau, ynddo? Pobl hollol arferol, pobl amherffaith, ddim efo popeth efo'i gilydd, yn dilyn Antur yr Atgyfodiad, i dod fewn i'r perthynas newydd yna, di profi yr teulu rhyfeddol yna, a wedyn yn cael ei anfon allan hefo pwrpas newydd fewn i'r byd. A dwi'n meddwl dyna pam mae o'n ddiddorol y ffordd mae llyfr yr actau yn gorffen. Yn pennod 28, mae'n gorffen mewn ffordd hollol rhyfedd, really. Da ni'n clywed yn fama am 2 flynedd gyfan arosodd Paul yno yn y tŷ oedd yn ei rentu. Roedd yn rhoi croeso i bawb oedd yn dod i weld, roedd yn cyhoeddi'n cwbl y derys fod Duw yn teyrnasu ac yn dysgu pobl am yr arglwydd Iesu Grist, a doedd neb yn ei rwystro. A wedyn mae'n gorffen. Mae'n jyst yn gorffen fel yna. Does na ddim, dwi'n gwybod dwi ddim yn kind of literary expert yn byd fel yna, dwi'n awdur na dim byd. Ond diw na ddim yn swnio fel diweddglo taclus na di. Di o ddim fel dylsa, mae fel bod y sens bod yna fwy ddod. Ble mae actau pennod 29, achos di hwnna jyst ddim di gorffen fel mae fod. A chi wybod be, dwi'n meddwl mae hwnna'n hollol fwriadol gan Luke yr awdur oedd yn cofnodi'r hanes ar y pryd. Ond fwriadol does na ddim diweddglo taclus, achos mae'r stori'n parhau, yn dydy? Mae'r stori'n parhau ynddo'n ni. A felly, os da ni'n teimlo bod ni ddim efo yn byd i roi, os da ni'n teimlo yn anigonol neu'n ofnus, be mae'r ysbryd yn trio deud ydy, well, join the club.
Dwi wrth fy modd yn rhoi nerth i bobl sy'n llawn ofn, a dwi'n wrth fy modd yn cerdded efo chi wrth chi ddod â gobaith fewn i'n byd. Dyna pam mae Iesu yn gaddo i'w ddilynwyr yn dechrau y llyfr yn bydd yr Ysbryd Glân yn disgyn arnoch chi ac yn rhoi nerth i chi ddeud amdana i wrth bawb drwy'r byd i gyd. Y cwestiwn ydy wrth i ni gloi, ydyn ni'n gymuned sydd ar bwrpas? Ydyn ni yn dilyn antur yr atgyfodiad? Ydyn ni'n annog ein gilydd i ddilyn yr antur yna? Ydyn ni'n rhoi tanwydd i'n breuddwydion ni? Ydyn ni'n codi'n penna'n gilydd pan maen nhw'n disgyn? Ydyn ni yn gwahodd yr ysbryd i ddod a'n harwain ni i ble mae'r angen mwyaf? Be da ni'n weld ydy, i'r Cristnogion cynnar, mi oedd yr antur yna, antur yr atgyfodiad, mi oedd o mor real iddyn nhw. Oedd nhw wedi profi yr Iesu atgyfodedig a wedyn di mynd ymlaen i rhannu'r stori yna. Mi oedd o mor real iddyn nhw, fod nhw'n barod i risgio pob dim. Da ni'n gweld mewn hanes cofnodion, a da ni'n gweld, mi oedd yna pla yn aml yn taro'r dinasoedd mawr yma, ble doedd neb yn gofalu, in fact, wrth i bla ddisgyn ar ddinas, be oedd pobl wneud oedd mond ffoi i ffwrdd a trio edrych ar ôl bwydau hunain. Ond mae'n anhygoel, mae'n y cyfnodion mewn hanes. Pobl yn sylweddoli fod pobl Duw, dilynwyr Iesu, tra oedd eraill yn ffoi, mi oedden nhw'n symud i fewn. Mi oedden nhw'n risgio popeth i ofalu amdano sal. A da ni hyd yn oed yn gweld mewn cyfnodion mewn hanes. Oedden nhw'n colli i bwyta yn y broses. Mae hwnna yn, arwydd o dewrder falle bod o. Ond chi'n gwybod be? Dwi'n meddwl mae'n arwydd cliriach o be mae'r ysbryd yn neud. Mae'r ysbryd yn rhoi nerth. Mae'r ysbryd yn ysbrydoli iddyn ni fyw bwyta ar gyfer rhywbeth llawer mwy na'n hunain. Felly wrth i ni gloi, be am i ni fyw bwyta yn edrych allan? Be am ni fod yn gymuned? Pa wahaniaeth dyn ni'n meddwl amdan, ni'n trefi a'n cymunedau ni, a'n dinasau ni? Be wahaniaeth os bysa pobl Duw go iawn unwaith eto yn cael ei llenwi ar ysbryd? Bod ni yn profi'r rhyfeddol dwfn yna o'r perthynas newydd yna fod Duw gyda ni. Bod ni'n profi'r undod yna, teulu fel un a'n gilydd. A bod ni'n gweld fod yna pwrpas i ni roi ein bwyta yn gyfan iddo. Chi'n gwybod be dwi'n meddwl amdan hynna? Pan dwi'n dechrau breuddwydio amdan pobl Duw hollol arferol fel ydyn ni, yn sylweddoli pa mor bwerus ydy'r nerth sy'n fewn o'n ni a'r pwrpas da ni wedi'n galw i. Dwi'n dechrau cael yn excited ac o iawn, dwi'n deud o'n bywyd fy hun, does dim byd. Does na'm byd fel byw bywyd yn dilyn yr antur yma a gweld bwyta a chymunedau yn cael ei newid yn enw Iesu. Felly, just wrth i ni gloi, a dwi'n meddwl, di'r band yn dod fyny wrth i ni gloi? Neu, mae yna fideo yn dos, briliant. So dwi just yn mynd i weddio, a dwi'n mynd i cael fideo o ymateb yma. Just yn y foment yma, dwi'n meddwl so'n dda ni just cymryd eiliad bach. Seiliad bach i falle am y tro cynta, neu am y canfed tro i ofyn unwaith eto, i'r ysbryd dod a'n llenwi ni, i ddod a'n atgoffa ni, ein bod wedi'n caru, ein bod ni ddim ar ben ein hunain, a fod nerth i'w gael heddiw yma. Felly Ysbryd Glân, tyd lawr, llenwa ni. Diolch am dod lawr. A diolch dy fod ti'n mynd i fod hefo ni. Fel mae dair di'n deud, nes y diwedd un. Nes y diwedd un. Felly diolch, Iesu. Amen. Dwi'n gwybod beth yw hi i fod yn unig mewn tyrffa, heb neb i'w cydnabod, neb yno yn fadnabod. Dwi di bod yn boblogaidd,
cael fy ngwrthod funud nesa. Am ddweud gair o'i le, does dim amser i fadda. Dwi'n gwybod be di syllu'n wag ar y ffôn, yn disgwyl am likes i ddilysu fy mod. Dwi'n nabod y teimlad o aros am ffrind na ddaw, a'r cwilydd o aros un funud arall wedi'n gwlychu'n y glaw. Ond mewn cymuned o gariad, mae yna bontydd o ras, yn gwahodd pawb nad un nhw'n perthyn, at ffwrdd yr un sy'n derbyn. Fy nerbyn fel yr ydw i. Newch chi? Dwi eisiau bod yn debycach i Iesu, ac yn eich cwmni, dwi fel darn o lo am ffydd yn cynhesu, wrth i chi rannu'ch fflamau a mi. Dewch at y bwrdd, bawb sy'n sychedig, os wyt mewn angen neu'n brifo, ac fe olchwn draed ein gilydd. Dewch at y bwrdd bawb sy'n flinedig, ryn i gyd ar daith i'r un lle, a daw profiadau o lith y nefoedd, un hannog mlaen. Diolch yn fawr i Jos. Diolch yn fawr, Jos. Nis cael chdi yma. A diolch i Minna. Yr ymateb creadigol na. Reis, da mynd i orffan efo mae'n hen emyn. Ond dwi wedi rhoi rhyw drefniant newydd. Felly dwi'n gobeithio, dwi'n rhoi justice i'r emyn ma. Felly, ond mae'n belta'r emyn. Felly, dwi'n licio canu hi. Felly, go for it. So, os newch chi godi os gwelwch y dda. Rwy'n canu fel can ar aderyn, yn hapus yn ymyl y llun, a dyma sy'n llami fy nodyn, fod Iesu yn geidwad i mi. Mae'r Iesu yn geidwad i mi. Mae'r Iesu yn geidwad i mi. Rwy'n canu wrth y ddo, fod Iesu yn geidwad i mi. Rwy'n gwenu fel gwena y seren, o'r nefoedd yn loyw ei bri, a dyna pam rwy'n mor llawer. Mae'r Iesu yn geidwad i mi. Mae'r Iesu yn geidwad i mi. Mae'r Iesu yn geidwad i mi. Rwy'n canu wrth y ddo, fod Iesu yn geidwad i mi. Rwy'n wyn fel y lili fach dyner, rwy'n gwenu yngol Calfari, gofalu amdana bob amser, mae'r Iesu yn geidwad i mi. Mae'r Iesu yn geidwad i mi. Mae'r Iesu yn geidwad i mi. Rwy'n canu wrth y ddo, fod Iesu yn geidwad i mi. Mae'r Iesu yn geidwad i mi. Mae'r Iesu yn geidwad i mi. Rwy'n canu wrth y ddo, fod Iesu yn geidwad i mi.
diolch. Dwi'n ni adrodd y fyndith efo'n gilydd. Gras sy'n harglwydd, Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda ni oll, o'r awr hon, hyd byth. Amen.